El grito de Leticia rompió el silencio de la clase como un trueno en la Sierra Nevada. Ángela, la rarita, devuélveme mi cuaderno o te arrepentirás. Todos se volvieron hacia mí, y sentí que el mundo se cerraba sobre mi pecho, el calor de la vergüenza subiendo por mi cuello como el fuego de una procesión de Semana Santa. En ese instante juré que un día ella pagaría por convertirme en el chivo expiatorio de sus inseguridades, pero nunca imaginé que ese odio se transformaría en el amor más destructivo de mi vida. Me llamo Ángela, y mi historia con Leticia comienza en los pasillos empedrados del Instituto Sacromonte en Granada, donde el albaicín nos envolvía como un manto de secretos antiguos. Tenía 16 años entonces, una edad en la que el cuerpo duele por crecer y el corazón por entenderse a sí mismo. Yo era la chica de los libros, la que prefería las tardes en la biblioteca municipal devorando a Lorca y a Machado, en lugar de unirse a las pandillas que fumaban a escondidas detrás de la catedral. Mi familia era humilde, mi madre, viuda desde que yo tenía 8 años, trabajaba como costurera en el Sacromonte, tejiendo sueños en mantones de Manila para turistas que nunca entenderían el peso de nuestras vidas gitanas diluidas en la modernidad. Mi padre había sido un torero fracasado, muerto en una cornada que mi madre aún lloraba en las noches de luna llena. Yo heredé sus ojos verdes, pero no su bravura, en cambio, cargaba con una timidez que me hacía invisible, hasta que Leticia decidió que yo sería su blanco. Leticia era todo lo que yo no, alta, con el cabello negro como las noches de Ramadán en el Albaicín, ojos marrones que ardían como brasas en una hoguera de San Juan, y una sonrisa que podía ser un arma o un bálsamo. Venía de una familia de clase media, dueños de una tienda de ultramarinos en el Realejo, pero su padre, un exmilitar obsesionado con la disciplina franquista residual, la moldeaba con mano de hierro. Ella era la líder de las chicas populares, las que dictaban la moda con faldas plisadas y blusas ajustadas, las que bailaban sevillanas en las fiestas del barrio con una gracia que hacía envidiar a las diosas moras de la Alhambra. Pero detrás de esa fachada, Leticia era un torbellino de contradicciones, hija rebelde, alumna brillante que suspendía a propósito para no eclipsar a su hermano menor, y una chica que, lo supe después, luchaba en silencio contra los demonios de su propia identidad. Todo empezó con un cuaderno. El mío, lleno de poemas garabateados sobre amores imposibles, sobre chicas que se miraban en los espejos de los baños del instituto y se preguntaban si eran normales. Lo había dejado en el pupitre durante el recreo, distraída por el bullicio de los patios donde los chicos jugaban al fútbol y las chicas cuchicheaban sobre besos robados. Cuando volví, Leticia lo tenía en las manos, hojeándolo con una mueca de desprecio que no ocultaba del todo su curiosidad. Ángela, la rarita, gritó, levantándolo como un trofeo ante la clase. Las risas estallaron como petardos en la feria de abril. Leyó en voz alta un verso mío: tus ojos, 2 aceitunas en el olivar de mi alma, me llaman a pecar. El salón estalló en carcajadas y yo sentí que mi piel se rasgaba, que cada palabra que había escrito con tanto cuidado se convertía en munición para su guerra contra lo diferente. Esa tarde en el baño del instituto, me acorraló. El azulejo frío contra mi espalda, el olor a lejía mezclado con el jazmín que entraba por la ventana abierta al patio de cipreses. Eres patética, Ángela. ¿Crees que alguien te querrá con esas tonterías? Sus palabras eran puñales, pero sus ojos. Había algo en ellos, un parpadeo de duda, como si estuviera probando sus propias fronteras. La empujé un gesto torpe de defensa, y ella me abofeteó. No fuerte, solo lo suficiente para dejar una marca roja que mi madre confundiría con un tropiezo en las cuestas del Albaicín. No le digas a nadie, o peor, susurró y se fue, dejando el cuaderno hecho trizas en el suelo. Los meses siguientes fueron un infierno flamenco, lleno de pasos rápidos y giros crueles. Leticia me seguía en los pasillos, susurrando insultos disfrazados de bromas. Mira, la poeta lesbiana, decía, y el rumor se extendía como el humo de las chimeneas en invierno. Yo no era lesbiana entonces, o al menos no lo sabía, solo sentía una confusión dulce hacia las curvas de mis compañeras, un anhelo que guardaba como un secreto en el bolsillo de mi falda. Pero sus palabras me marcaron, me hicieron cuestionarme cada mirada, cada roce accidental en el autobús 33 que subía al Sacromonte. Una vez, durante una excursión a la Alhambra, me obligó a sentarme sola en el autobús de regreso, mientras ella y sus amigas cantaban coplas obscenas sobre mí. Lloré en silencio, mirando por la ventana como Granada se desdibujaba en tonos ocres, jurando que un día escaparía de esa ciudad de palacios y prisiones emocionales. Mi refugio era mi abuela, la única que intuía mis tormentos.
Vivía en una cueva blanca del Sacromonte como las de los gitanos de antaño, aunque la electricidad y la televisión la habían modernizado. Ella me enseñaba a leer las hojas de té, a bailar con el viento que bajaba de la sierra. El amor, mi niña, es como el Guadalquivir, a veces inunda, a veces seca el alma. Pero nunca lo dejes que te ahogue, me decía, mientras pelábamos patatas para el guiso. Con ella soñaba con ser escritora, con publicar en las revistas literarias de Madrid, lejos de las sombras de Leticia. Pero la realidad era más cruda, mis notas bajaban, mi autoestima se evaporaba como el rocío en las mañanas de agosto. Una noche, después de que Leticia me robara el almuerzo y lo pisoteara en el patio, llegué a casa y me miré al espejo. «Eres nada», me dije, y rompí a llorar. Mi madre, exhausta de la máquina de coser, me abrazó sin preguntas. En Granada, las mujeres aprendemos a cargar silencios como cruces en la Semana Santa. El punto de quiebre llegó en el baile de fin de curso, en el salón de actos del instituto, decorado con farolillos rojos como sangre de toro. Yo había decidido no ir, pero mi mejor amiga, Carmen, una morena de ojos rasgados que soñaba con ser bailaora, me arrastró. «No dejes que ella gane, Ángela». Vestida con un traje de flamenca prestado, rojo como las bugambillas del Generalife, entré temblando. Leticia estaba allí en el centro bailando con un chico del equipo de baloncesto, su falda volando como alas de cuervo. Nuestras miradas se cruzaron y por un segundo vi algo nuevo en ella, celos, quizás, o un hambre que no entendía. Se acercó con una copa de sangría en la mano, y derramó el líquido rojo sobre mi vestido. «Ups, qué torpe soy», rió, pero su voz temblaba. La multitud rió, pero Carmen la enfrentó. «Déjala en paz, Leticia. Todos sabemos que lo haces porque te aterra ser como ella». El silencio cayó como una cortina de terciopelo. Leticia palideció, su puño apretado, y murmuró: «Cállate, gitana». Pero el daño estaba hecho, el rumor de su propia confusión se extendió como el vino derramado. Esa noche, sola en mi habitación, escribí una carta que nunca envié. «Leticia, ¿por qué me odias tanto? ¿Es porque ves en mí lo que temes en ti?». La quemé en el balcón, viendo cómo las cenizas volaban hacia el skyline de la Alhambra, iluminada por focos que la hacían eterna. Al día siguiente Leticia no vino al instituto. Supe después que su padre la había castigado, encerrándola en casa por deshonrar a la familia. Y yo por primera vez sentí una punzada de lástima. Pero el odio era más fuerte, un escudo contra el dolor. Terminamos el curso y el verano nos separó, yo trabajando en la tienda de mi madre, ella desapareciendo en un campamento familiar en la costa tropical. Granada, con su calor sofocante y sus fiestas de la cruz, pareció darme un respiro. Pero los fantasmas no se van, solo esperan. Años después, cuando tenía 28, regresé a Granada tras una temporada en Sevilla, huyendo de un trabajo fallido en una editorial donde mis poemas, demasiado introspectivos, no vendían. Mi madre había enfermado, un cáncer que devoraba su fuerza como el fuego a los olivos en sequía. Volví para cuidarla, instalándome en la vieja casa del Albaicín, con vistas al Darro que murmuraba secretos por las noches. El instituto era un recuerdo lejano, pero Granada tiene la manía de revivirlos en cada esquina, en el aroma a jazmín de los patios, en el tañido de las campanas de la basílica. No esperaba encontrar a Leticia, pero el destino, ese viejo torero granadino, siempre tiene una cornada preparada. La vi por primera vez en años en el mercado de San Agustín, un sábado por la mañana de octubre, cuando las naranjas de la huerta valenciana se amontonaban en pirámides doradas y el aire olía a pan recién horneado y a especias del bazar moro. Yo compraba higos para mi madre, que ahora pasaba los días en la cama, tejiendo mantas que nunca usaría. Leticia estaba al otro lado del puesto de frutas, regateando con el vendedor por un manojo de espárragos trigueros. Había cambiado, el cabello aún negro pero cortado en un bob asimétrico que le daba un aire de artista bohemia, la cicatriz en la mejilla, sutil pero presente como un recordatorio de una pelea que no contaría, y el cuerpo, más curvilíneo, envuelto en un vestido de lino verde oliva que evocaba los olivares de la Vega. Sus ojos marrones barrieron la multitud y se clavaron en mí. El mundo se detuvo como en esas coplas de García Lorca donde el tiempo se congela en un suspiro. «Ángela», dijo su voz ronca como el viento en las cuevas del Sacromonte. No era una pregunta, era una confesión. Me quedé paralizada, el cesto de higos apretado contra mi pecho como un escudo. «¿Leticia? Dios, has
Cambiado. Era una mentira piadosa, ella era la misma tormenta, solo envuelta en un disfraz de madurez. Se acercó ignorando el bullicio de las abuelas regateando por el aceite de oliva virgen. He oído que volviste. Por tu madre, ¿verdad? Lo siento mucho. Sus palabras eran suaves, pero yo recordaba el eco de sus insultos en los pasillos. ¿Lo sientes? ¿Por ella o por todo lo demás? El desafío salió de mi boca antes de que pudiera detenerlo, y vi cómo su rostro se ensombrecía, como nube sobre la Sierra Nevada antes de la tormenta. Hablamos poco ese día, un café apresurado en una terraza cercana, bajo la sombra de un plátano que dejaba caer hojas amarillas como confeti triste. Me contó que estudiaba arquitectura en la Universidad de Granada, que su padre había muerto de un infarto 2 años atrás, un alivio disfrazado de duelo, confesó con amargura, y que su madre regentaba sola la tienda, viuda y amargada. Yo le hablé de Sevilla, de mis poemas rechazados, de la enfermedad de mi madre que nos había devuelto a las raíces del Albaicín. No mencionamos el pasado, pero flotaba entre nosotras como el humo de un cigarro mal apagado. Al despedirnos me dio su número, si necesitas algo. ¿Para tu madre o para ti? Su mano rozó la mía al pasarme el papel, un toque eléctrico que me dejó temblando. Esa noche en la casa silenciosa, con mi madre durmiendo al fondo, miré el número durante horas. ¿Llamar? ¿Perdonar? El Guadalquivir susurraba abajo, indiferente a mis dudas. Las semanas siguientes fueron un baile lento como una zambra gitana en las cuevas, pasos adelante, retrocesos, giros inesperados. Leticia empezó a aparecer, trayendo sopa de verduras para mi madre, hecha con recetas de su abuela andaluza, acompañándome a las citas en el hospital universitario, donde los pasillos blancos olían a desinfectante y a esperanza menguante. No es por lástima, insistía ella, es porque quiero enmendar. Pero yo veía las grietas, en sus ojos cuando hablaba de su juventud, un velo de culpa, en sus silencios, cuando rozábamos hombros en el coche camino al hospital. Una tarde en el Parque de las Ciencias, ese oasis moderno en medio de la Granada antigua, nos sentamos en un banco frente a la biosfera, viendo cómo las mariposas revoloteaban libres. Ángela, lo que te hice. No hay excusa. Era una cría asustada, con un padre que me gritaba si no era normal. Tú eras diferente y yo lo odiaba porque me reflejabas. Sus palabras cayeron como lluvia fina, y por primera vez, la vi vulnerable, la acosadora convertida en confesora. Sentí una grieta en mi armadura. Empecé a responder sus mensajes a medianoche, compartiendo fragmentos de poemas sobre la Alhambra bajo la luna. Tus versos siempre me intrigaron, admitió una noche, en un WhatsApp que llegó con una foto de su balcón en el Realejo, con vistas a la catedral iluminada. Incluso cuando los usaba para herirte. Hablamos de todo, de las fiestas moras de la Alpujarra, de cómo el flamenco nos había salvado en la adolescencia, yo en las cuevas, ella en clases privadas para corregir su rebeldía. Poco a poco los encuentros se volvieron rituales, paseos por el Carrera del Darro, donde el río contaba leyendas de moros y cristianos, cenas en tabernas del Albaicín, compartiendo tapas de ajo blanco y jamón ibérico, riendo de anécdotas tontas. Una vez en la Plaza Nueva, durante un concierto callejero de guitarra, su mano encontró la mía en la multitud. No la retiré. El pulso de la música, el aroma a azahar, todo conspiraba para que olvidara el pasado. Pero los secretos tienen raíces profundas en Granada, como los olivos milenarios. Una noche, mientras velaba a mi madre que empeoraba, su respiración un silbido débil, Leticia se quedó conmigo. Nos sentamos en el suelo de la cocina, con una botella de manzanilla entre nosotras, y ella lloró. Mi padre me encontró con un libro. Sobre chicas como nosotras. Me pegó, me dijo que era una vergüenza. Por eso te atacaba, Ángela. Eras el espejo de lo que él odiaba en mí. Su confesión fue un terremoto, la abracé sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, el calor de su aliento en mi cuello. Yo también tenía miedo, susurré. De sentir esto. Nuestros labios se rozaron en la oscuridad, un beso tentative como el primer sorbo de vino en una boda gitana. Fue dulce salado de lágrimas y en ese momento el odio se disolvió en algo nuevo, deseo, ternura, un amor que nacía de las cenizas. Sin embargo, la felicidad en Granada siempre viene con sombras. Mi madre, en un raro momento de lucidez, me advirtió: cuidado, hija.
Las que hieren una vez, hieren dos. Ignoré sus palabras, cegada por el resplandor de Leticia. Empezamos a salir abiertamente o lo más abiertamente que se podía en un barrio conservador como el Albaicín, donde las vecinas chismorreaban tras las rejas de los patios. Íbamos al cine Albaicín, viendo películas de Almodóvar que hablaban de amores prohibidos, bailábamos en discotecas del centro, donde la música electrónica se mezclaba con ecos de bulerías. Leticia me regaló un colgante de plata con la forma de una granada partida, por nosotras dos mitades que encajan. Yo le escribí un poema dedicado, que leyó en voz alta en su balcón, con la sierra de fondo. Por primera vez me sentía vista amada, no como la rarita sino como la musa. Pero el pasado no perdona. Una tarde, mientras Leticia estaba en una clase de arquitectura, recibí una llamada de Carmen, mi amiga de la adolescencia, ahora profesora en el mismo instituto donde todo empezó. Ángela, ¿estás con Leticia otra vez? Ten cuidado. Oí que su ex. Bueno, hay rumores. Mi corazón se hundió como una piedra en el darro. Esa noche, cuando Leticia llegó con flores del Generalife, le pregunté directamente: ¿tuviste una novia antes? ¿Alguien a quien heriste como a mí? Su rostro se congeló y mintió: no, eso es chisme de barrio. Pero sus ojos la traicionaron, y en ese instante la semilla de la duda se plantó. Granada, con sus callejones laberínticos, es perfecta para esconder secretos, pero también para que salgan a la luz como fantasmas en la niebla. El primer conflicto real estalló como una tormenta en la Alpujarra, durante un fin de semana que planeamos como escape, una casa rural en los pueblos blancos, donde el aroma a tomillo y lavanda borraría las preocupaciones. Mi madre había empeorado, los médicos hablaban de meses, no años, y yo necesitaba aire, distancia de los hospitales y las noches en vela. Leticia lo organizó todo: vino de rueda, queso de cabra de la sierra, y una manta para ver las estrellas desde el porche. El viaje en su viejo Seat Ibiza fue un sueño, riendo de tonterías, cantando la zambra de camarón de la isla, con el viento de la sierra despeinando nuestros cabellos. Al llegar a Órgiva, el pueblo nos recibió con su caos encantador, hippies vendiendo cristales en la plaza, mulas cargadas de aceitunas. Nos instalamos en un cortijo restaurado con vistas a las cumbres nevadas incluso en otoño. Esa primera noche, bajo un cielo tachonado de estrellas como en las noches de mi infancia en el Sacromonte, hicimos el amor por primera vez, no con la urgencia de los jóvenes, sino con la reverencia de quienes han esperado demasiado. Sus manos en mi piel eran disculpas mudas, sus besos promesas de redención. Te amo, Ángela. Desde entonces, desde el instituto, aunque no lo supiera, murmuró en la oscuridad, su aliento cálido contra mi oreja. Creí cada palabra, en ese cortijo aislado, el mundo parecía posible. Paseamos por senderos de pinares, recogiendo piñas para la chimenea, hablando de futuros, ella diseñando casas ecológicas en La Vega, yo publicando un libro de poemas inspirados en nosotras. Seremos como las moras de la Alhambra, eternas entrelazadas, dije, y ella rió besándome bajo un almendro en flor tardía. Pero el idilio se rompió el segundo día cuando mi teléfono vibró con un mensaje de Carmen, una foto granulosa de Leticia, años atrás, en una fiesta universitaria, besando a una chica rubia con ojos azules, su ex, según el pie de foto, la que dejó rota como a ti. El corazón me latió con furia, un tambor de flamenco descontrolado. ¿Quién es esta?, le pregunté cuando volvió de un paseo, mostrando la pantalla con mano temblorosa. Leticia palideció, el color drenándose de su rostro como agua en un cauce seco. Es del pasado. Se llamaba Sofía. La herí sí, pero era joven, confundida. Sus excusas se derramaban como vino agrio, había estado con ella un año, la había engañado con un chico para probarse a sí misma, la había dejado cuando su padre amenazó con desheredarla. La abandoné como a una carga a Ángela. Pero contigo es diferente. Te lo juro por la Virgen del Sacromonte. La traición me golpeó como una cornada, yo era solo otra en su lista de redenciones. Gritamos bajo el porche, el eco rebotando en las montañas. Me acosaste porque veías en mí lo que temías, y ahora me usas para limpiarte la conciencia, le espeté, lágrimas surcando mi rostro como riachuelos en la Alpujarra. Ella se arrodilló, suplicando, no, amor. Sofía, fue un error, pero tú. Tú eres mi verdad. La abracé perdonándola en el calor del momento, pero la semilla de la duda había germinado.
Regresamos a Granada en silencio, el paisaje de la sierra burlándose de nuestra fragilidad. De vuelta, el cuidado de mi madre nos unió de nuevo, pero las grietas se ensanchaban. Leticia se volvía distante, desapareciendo noches enteras por trabajo, regresando con olor a tabaco y perfume ajeno. Yo, exhausta de quimioterapias y facturas, empecé a seguirla. Un día, la vi en un bar del centro, riendo con un grupo de arquitectos, una mano demasiado cerca de la de un hombre guapo. ¿Celos? ¿O paranoia nacida del pasado? Confronté a Carmen, quien confesó: Leticia siempre ha sido así, Ángela. Corre de sí misma. Sofía se suicidó, ¿sabes? Después de que la dejó. No lo superó. El mundo se me cayó a los pies. Leticia, ¿responsable de una muerte? Ella lo negó cuando se lo eché en cara a mentiras. Sofía tenía depresión, no fui yo. Pero la duda era un veneno andaluz, lento y letal. La tensión culminó en Navidad, durante la Feria de las Atracciones en el Parque García Lorca. Habíamos planeado una noche romántica, algodón de azúcar, la noria girando contra las luces de la ciudad. Pero en medio de la multitud, vi a Sofía o su fantasma en una foto de Leticia's Instagram, una historia borrada apresuradamente, recordando viejos amores. Enfurecida, la arrastré a un rincón oscuro detrás de las casetas. ¿Cuántas más, Leticia? ¿Cuántas has roto para sentirte viva? Ella rompió a llorar, confesando: Sofía. La amaba, pero mi padre me obligó a elegir. La dejé y sí, se quitó la vida. He cargado con eso como una cruz. Por eso te herí a ti, eras inocente y yo quería destruir lo que no podía tener. Su honestidad fue un puñal, la abracé, pero el amor se tiñó de piedad, de miedo. Mi madre murió en enero, en una noche de viento que ululaba como lamento gitano. Leticia estuvo a mi lado en el entierro, en el cementerio de San José, donde las lápidas se alinean como soldados en la niebla. No me dejes sola en esto, le supliqué, y ella prometió: nunca. Pero las promesas en Granada son frágiles como el azúcar hilado. Semanas después, mientras ordenaba las cosas de mi madre, encontré una carta vieja, palabras de Leticia, adolescente, deslizada en mi cuaderno robado. Ángela, no te odio. Te envidio. Perdóname. El secreto me destrozó. Ella me había amado desde entonces, y su acoso era un grito torcido de atracción. Se lo mostré y en su balcón, bajo la lluvia primaveral, nos besamos con desesperación, jurando sanar juntas. Sin embargo, el clímax se acercaba como una procesión de penitentes. Leticia recibió una oferta de trabajo en Barcelona, diseñar un proyecto en la Sagrada Familia. Ven conmigo, me rogó. Empecemos de cero. Pero yo, atada a Granada por el fantasma de mi madre y mis propios poemas inconclusos, dudé. Necesito tiempo, dije. Esa noche discutimos, acusaciones volaron como flechas en una justa morisca. Eres como mi padre, atrapándome, gritó ella. Y tú huyes siempre, respondí. Al amanecer se fue, dejando una nota: te amo demasiado para romperte más. Los meses sin Leticia fueron un exilio interno, un vagar por los laberintos del Albaicín como una alma en pena de las leyendas granadinas. Vendí algunas cosas de mi madre para pagar deudas, publiqué un puñado de poemas en una revista local, Sombras de Granada, se titulaban Inspirados en nuestro amor roto, y empecé terapia en el centro de salud mental del barrio, donde una psicóloga de ojos amables me ayudó a desentrañar el nudo de odio y deseo que Leticia había tejido en mí. Granada, con su melancolía poética, me consolaba. Las tardes en el monasterio de San Jerónimo, rezando a santos que no escuchaban, las noches escribiendo en el puente Genil, donde el genil y el darro se besan eternamente. Pero el vacío era palpable, soñaba con ella, con su risa en las cuevas del Sacromonte, con su mano en la mía bajo las estrellas de la Alpujarra. Carmen me visitaba, trayendo chismes del instituto y tazas de chocolate con bizcochos. Déjala ir, Ángela. Hay más amores que no duelan tanto. Pero el corazón no obedece a la razón. Enviaba mensajes esporádicos pensando en ti, y ella respondía desde Barcelona, fotos de la Rambla, de la Boqueria, pero nunca de su nueva vida. Sabía que estaba sola, sus posts en redes eran ecos vacíos, selfies forzadas con colegas de trabajo. Una vez me llamó ebria a las 3 de la mañana: te extraño, Rarita. Vuelve a mí. Colgué llorando porque el perdón no era tan simple como un verso de Lorca.
El clímax llegó inesperado como un giro en una zarzuela, una carta de un editor de Madrid ofreciéndome publicar mi libro. Sombras de Granada había tocado fibras, querían una tirada inicial de 1000 ejemplares. Celebré sola en una taberna del Realejo con una jarra de rebujito y duende flamenco en el aire. Borracha de alegría y vino, marqué su número. Leticia, lo logré. Mi libro. ¿Vienes a la presentación? Silencio, luego, voy. No por el libro, por ti. Llegó 2 semanas después, en un ave que la dejó exhausta en la estación de Granada, con el cabello revuelto y los ojos hundidos, como si la ciudad la hubiera reclamado de inmediato. La presentación fue en la librería Machado, un rincón antiguo en el centro con estanterías hasta el techo y el aroma a papel viejo como incienso. Leí fragmentos sobre nosotras, de la acacia al espino, del odio al abrazo, tu sombra me persigue como el eco en la Alhambra. La sala, llena de amigos y curiosos, Carmen en primera fila, aplaudiendo con orgullo, contuvo el aliento. Leticia estaba al fondo, invisible al principio, pero cuando nuestras miradas se cruzaron, el mundo se redujo a eso, 2 mujeres separadas por años, unidas por un hilo invisible. Después, en la firma de libros, se acercó, es hermoso, Ángela. Como tú. Sus palabras eran un bálsamo, pero el pasado acechaba. Fuera, en la plaza de Beiber Rambla, donde los moros celebraban sus fiestas con fuentes danzantes, explotó todo. Una mujer se acercó, Sofia's hermana, alta y rubia como un fantasma catalán, pero con acento andaluz diluido. Tú eres Leticia, ¿verdad? La que mató a mi hermana. El aire se espesó como miel. Leticia se paralizó, yo atónita, vi cómo el secreto salía a flote. Sofía no se suicidó por ti sola, balbuceó Leticia, tenía problemas, pero... Yo la empujé al borde. La hermana, con lágrimas furiosas, gritó, la abandonaste como basura. ¿Y ahora, juegas a la redentora con esta? La multitud se arremolinó murmurando como en una procesión. Alguien llamó a la policía por escándalo público. Yo, dividida entre la rabia y la compasión, arrastré a Leticia a un callejón, lejos de las miradas. Dime la verdad, toda, exigí, mi voz un susurro roto contra la pared de azulejos. Ella se derrumbó. Sofía había intentado suicidarse antes, pero Leticia, presionada por su padre, la dejó con una nota cruel, no puedo ser lo que quieres. El segundo intento fue fatal. He vivido con eso, Ángela. Por eso te herí, para no amar de verdad, para no perder. Su confesión fue un torrente, la odié por el dolor infligido, pero la amé por su humanidad rota. No soy tu salvación, le dije, pero tampoco tu verdugo. La hermana se fue maldiciéndonos y la policía no intervino, solo un altercado emocional en la Granada de pasiones desbordadas. En los días siguientes nos refugiamos en mi casa del Albaicín. Hablamos hasta el amanecer, de perdón, de límites, de un amor que no borra cicatrices pero las honra. Leticia renunció al trabajo en Barcelona, se quedó, abriendo un estudio de arquitectura en La Vega, diseñando casas que abrazan el pasado. Yo publiqué el libro dedicándolo a las sombras que nos forman. No fue un final de cuento de hadas, hubo terapias conjuntas, noches de llanto, discusiones que terminaban en abrazos, pero fue humano, un amor forjado en el fuego de Granada, con sus palacios de lágrimas y jardines de esperanza. Hoy, 3 años después, caminamos por la Alhambra al atardecer, mano en mano, sin escondernos. Leticia tiene una cicatriz nueva emocional, que la hace más fuerte. Yo, un libro en la mesita de noche que nos recuerda. El amor no es perfecto como esta ciudad de moros y cristianos, de acacias y espinos. Pero en sus imperfecciones encontramos la verdad, de acosadora a amor, de odio a eternidad.